bihi fid din wad dunya wal akhirah amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani kang maha welas asih ning alam dunia sapa Allah Ar-Rahim tur kang maha asih ing dalam akhirat sapa Allah. Wa Syekh al-imamu kang dadi imam al-alimu kang alim sapa Syekh al-allamatu kang banget alime sapa Syekh allamah Syamsuddini kang dadi srengenge agama atau bayan tegese srengenge agama Abu Abdullah yo Abu Abdullah Muhammad bin Qasim Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i sapa Syekh al-Imam al-Alim al-Allamah taghammada muga-muga nutupi jadi meliputi menutupi hu ing taghammada muga-muga nutupi hu ing Syekh sapa Allahu Gusti Allah birahmatihi kelawan rahmate Allah waridwanihi lan kelawan keridhoane Allah. Amin. Amin mugi panjenengan nyumbadani sapa Allah. Mugi nyumbadani panjenengan sapa Allah. Nisimpi il amal. Alhamdulillah sekabeh puji iku lillahi kagungane Gusti. Oli alhamdulillah mau tabarrukan ngalap barokah jadi maf'ul ajleh tabarrukan karena ngalap barokah bi fatihatil kitab kelawan fatihahe kitab pembuka kitab sebab pembuka kitab Al-Qur'an ku diawali dengan alhamdulillah li anha kana satuhune fatihatil kitab iku ibtida'u kulli amrin ngawiti saben-saben perkara alhamdulillah li anna kan setuna alhamdulillah iku ibtida'u kulli amrin kawitane saben-saben suwiji-wiji saben-saben perkara dibalin kang anduweni kedudukan opo amrin jadi sesuatu yang bernilai dibalin kang anduweni nilai opo kulli amrin wa khatimatu kulli du'ain lan pungkasan mujabin kang diijabah opo doa kang dikabul akhir dalam ini adalah akhirnya undang-undangnya piro-piro bilang tadi kata-kata terakhir yang keluar anwafaqo karena wis nyocogakan sopo Allah anwafaqo karena wis nyocogakan sopo Allah. Kenapa harus memuji Allah? Ini maf'ul ajrihnya anwafaqo karena wis nyocogakan sopo Allah atau maringi taufik man ing wong man silaheman aroda kang ngersaakan sopo Allah bayane wa usallimu lan nyunakan kehormatan sopo ingsun ala afdoli khalqihi ing ngatasi luwih utama-utamane makhluke Allah ala afdoli khalqihi ngatasi luwih utama-utamane makhluke Allah Muhammadin yo Kanjeng Nabi Muhammad sayyidil mursalina kang dadi bendarane piro-piro wong kang diutus sayyidul mursalina kang dadi bendarane piro-piro wong kang diutus Al-Qail kang dawuh sapa Muhammad sayyidul mursalin Al-Qaili kang dawuh sapa Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad dawuhe
may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Man utawi sapane wong man utawi sapane wong iku yurid ngarepaken dijazem sapa Allahu Gusti Allah nalika diwasol dan kacan man yuridillahu diwasol bakal dipegot-pegot diwasol man yurid Allahu sapa Allahu Gusti Allah bihi kelawan man yurid ngarepaken khairan ing kebagusan ai kamila kebagusan kang sempurna khairan ing kebagusan ai kamilan tegese kebagusan kang sempurna timah sapa Allah hu ing man fiddini ing dalam agama. Arti hadis kin secara singkate wong kang bisa memahami agama beli padu sekedar weruh agama Allah mendapat kemuliaan yang sempurna. Dan diambil mahfum apa berarti wong kang agama berarti bukan orang yang sempurna, bukan seperti itu. Asal kita wis oleh iman sing Gusti Allah nandakaken kita sudah mendapatkan kemuliaan dari kita bisa memahami agama dengan baik dan benar. Seperti yang Muqaddimah katakan sebelumnya, ala waqti muradi, sesuai apa yang diinginkan oleh agama tersebut, duduk karepe dhewek, duduk ngikuti nafsuwe, maka orang tersebut akan mendapatkan kesempurnaan, kebaikan yang sempurna. Jadi beruntung kalau orang-orang yang masih bisa memahami agama, masih bisa fikih dalam agama, itu menandakan mendapatkan keadaan yang jadi orang-orang yang masih giat belajar untuk mendalami agama itu menandakan dia sedang giat juga meraih kesempurnaan dalam kebaikan. Jadi wong asal wis mukmin yang asli sudah sempurna, sudah baik, cuma belum sempurna kebaikannya. Bismillahirrahmanirrahim terus. Wa ala alihi lan mugi tetap ing atase kaula wargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan sahabate Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad muddata dzikri dzakirina ing dalam mangsane elinge piro-piro wong kang eling. Artinya selama masih ada orang yang ingat pada Allah, sholawat dan salam muddata dzikri dzakirina ing dalam mangsane elinge piro-piro wong kang eling wasahwil ghafilin lan klalene piro-piro wong kang lalen. Jadi yang dimaksud muddata dzikri dzakirin wasahwil ghafilin adalah aku menghaturkan sholawat dan salam atas baginda Rasul, begitupun atas keluarga dan sahabatnya selama masih ada orang yang berzikir pada Allah. Berzikir pada Allah. Zikir di sini macam-macam, ada lisan, ada janan, ada arkan. Zikir-zikir yang hanya sekedar mulut, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah, masih zikir lisan, hanya mulut. Kalau hatinya masih lalai, ya masih beruntung dia masih bisa berzikir secara lisan, tapi belum sampai ke hati. Kalau zikir yang baik ketika hati ingat, bakal zikir menggunakan lisan, arane menyebut. Nah, arane menyebut, mengatakan. Zikir dalam arti mengucapkan. Kalau zikir dalam hati artinya mengingat. Jadi ketika hatinya mengingat Allah berarti zikir dalam janan, zikir dalam hati. Langkoe ana zikir arkan, zikir tubuh kita. Ini adalah prakteknya, pengamalan
dari pengakuan kita. Sebab dalam hati, zikir hati itu tidak hanya menyadari kesadaran akan adanya Allah, sekaligus dibuktikan dengan perilaku kita dari zikir lisan, zikir arkan, zikir janan dan arkan. Lisan yang ngucap la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Hati harus meyakini bahwa betul-betul tidak ada Tuhan selain Allah. Tolong dibuktikan dengan kita otomatis yang pengakuan bahwa tidak Tuhan selain Allah, ya kita mengikuti perintah-perintah Allah, meninggalkan larangan-larangan Allah. Oh, beribadah konon secara singkat deh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'dulan ing dalam sawise Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kosa. Alhamdulillah. Kami Fatihatil Kitabil akhirih. Hadza utawi iki al hadir fi dzihni kang ana ning jero ati iku kitabun kitab. Iku kitabun kitab. Kan menafsiri hadza il hadir fi dzihni, apa yang ada dalam hati. Kalau kata saya pribadi, ketika membuat mukadimah tersebut sebelum menyusun kitab, maka ada di sini apa yang ada dalam hati. Jadi apa yang terbersit dalam hati, ingin menyusun kitab atau ada konsep-konsep dalam hati, wah hadza kitabun. Berarti hadza di sini apa? Konsep yang ada dalam hati. Tapi ketika ada yang menyusun kitab dulu, kitab sudah jadi baru bikin mukadimah. Maka ada di sini artinya hadzal kitab. Kitab yang sudah konsep yang sudah jadi, hadza inilah kitab. Oh, jelas enggak? Hadza di sini kalau pengarangnya itu membuat mukadimah sebelum menyusun kitab, berarti apa? Kitab yang akan disusun tersebut masih ada dalam konsep hati. Maka hadza di sini diartikan al hadir fi dzihni, apa yang ada dalam hati saya. Tapi kalau ternyata ulama tersebut, sebab kadang-kadang ada membuat kitab dulu, pasal-pasal bab dibikin semua, sudah selesai baru bikin mukadimah, maka berarti nanti sudah amma ba'd. Hadza di sini adalah hadzal kitab ini yang telah saya bikin. Jelas le. Ada bikin kitab yang ikhtisar dalam kategori. Jadi puncak ringkasan. Wat tahdzibilan bagusaken, bersihakan atau bagusaken. Wadon tukang wis nyelehakan sopo ingsun hu ing hadza, hu ing kitabun. Wadon tukang nyelehakan sopo ingsun hu ing kitabun, diselehakan alal kitab ingatasi kitab sejen al musamma kang den arani opo al kitab, den arani bitakrib lawan kitab takrib. Apa minal mubtadiina kang nyatane saking pira-pira wong kang ngawiti, wong kang dadi ngawiti, para pemula. Minal mubtadiina kang nyatane saking pira-pira wong kang ngawiti. Sebab kitab-kitab tentang fikih itu ringkasan banyak, mukhtasornya banyak, dari pengenalan dasar fikih secara ringkas banyak. Dahulu kalanya oleh Imam Al-Muzani disebut Mukhtasar Muzani, disyarahkan oleh ulama-ulama besar banyak. Kemudian rada gede deng gawe maneng rada luasnya Imam Muhadzab Abu Ishaq Asy-Syairozi pada abad ketiga tahun 300-an gawe. Al-Ghazali gawe kitab fikih luas arane Al-Basit, diringkas maneng tol dari wasit, diringkas maneng jadi wajiz. Oh, diringkas kabeh. Toli Imam Nawawi tahun 600-an gawe kitab arane Minhajut Thalibin. Itu sama ringkasan fikih. Tolong kowe disarahi dengan Imam Ibnu Hajar Tuhfatul Muhtaj.
Disarahi dengan Imam disarahi mana dengan Imam Sejene, Imam Asyarbini, Mughnil Muhtaj, Al-Mughnil Muhtaj, Imam Khatib Asyarbini, para mutaakhirin. Tadi diantara ini Imam Abu Suda kita ringkasan fikih arane takrib disarahi diantara dengan Imam Ibnu Qasim dari Fathul Qorib. Sawise Fathul Qorib tadi di Hasyiyah Imam Al-Bajuri, di Hasyiyah maning dengan Imam Nawawi Banten arane tahu. Jadi ulama-ulama banget memang nyusun kitab ringkas untuk para pemula tahu dasar dan fikih. Kemudian ulama-ulama selanjutnya itu menjabarkan yang disebut syarah. Jadi kadang-kadang ketika ngaji kemudian guru yang mohon maaf wawasannya masih terbatas, sekedar membaca kitab matan kadang-kadang daya jangkaunya nggak jauh, bisa jadi gagal paham. Pulane dengan imam-imam tertentu disarahi untuk panduan bahwa kitab matan ini arahnya kemana biar tidak beladar, tidak bablas-bablas. Aja kayak zaman kieu nafsir Quran hadis seenaknya apale dewek dengan mengandalkan terjemah wis wallahu alam. Terus Bismillahirrahmanirrahim li furu'i syariati kadue piro-piro cabange syariat wadinan cabange agama. Usul syariat arane ilmu tauhid, usuluddin ilmu tauhid, baka furuddin kitab bab fikih, bab syariat. Waliyakunalan supaya anopo hadza kitabun, waliyakunalan supaya anopo hadza kitabun anaiku wasilatan dadi perantara di wasilah linajati maring selamat ingsun, linajati maring selamat ingsun dari Imam Ibsime yaumaddini ing dalam dina kiamat. Din ning dhuwur sebagainya termasuk hari kiamat itu menggunakan din. Maliki yaumiddin, yang menguasai hari kiamat. Wanakan lan iku manfaati atau sing wasilatan khobare liakuna. Wanakan lan iku manfaati li ibadihi kaduwe pipir kaulane Allah. Wanap anan manfaati li ibadi kaduwe pipir kaulane Allah al muslimina kang pur Islam sebuah ibad. Annahu karena satuhune Allah iku sami'un zat kang maha midanget, maha krungu, maha mendengar. Iku sami zat kang maha midanget, iku sami'un ibadihi. Dimulai sami'un doa ibadihi. Berarti mudhaf, idhofa ghairu mahdhah, idhofa amil lil ma'mul. Iku sami'un zat kang midanget doa ibadihi ing doae pira-pira kaulane Allah. Doa ibadihi ing doae pira-pira kaulane Allah. Wa qaribun lan iku zat kang parek midanget nunggu mujibun tur kang ngijabahi doa, mendengar doa, dekat dan mengijabah doa. Titik. Waman lan utawi sapane wong iku kosodan jasoman, jadi artinya mengambil atau mempelajari atau menjadikan pegangan. Wes biar mulati kitab fikih saja ini kitab takrib Fathul Qorib kosoda iku kosoda najapuman hu ing hadza kitabun la iku layaki ora gagal sapa man wa manan sapane wong silahe man masulai siapa sedang seman iku layaki ora gagal sapa man, ora bakal kecewa sapa man. Dan ini doa ngaji lah. Waba'idni minal khaibi, jauhkan aku dari kegagalan, jauhkan aku dari kesia-siaan. Dari ilahi nawiron qalbi, ya Allah terangilah hatiku. Binuri hudaka ya Rabbi, dengan cahaya hidayahmu. Wa alimni, berilah
ilmu, wa fahimni berilah pemahaman, wa alimni wa fahimni wa ba'ini minal khaibi jauhkan dari kegagalan. Jadi kita kadang ngaji aja gagal. Itu doa kuno. Jadi doa dinyusun sedemikian rupa titik. Wa'lam lan urwa sapa sira annahu ing setuhune kelakuan iku yujad temu fi ba'di nusakhi hadzal kitabi dalam setengah piro naskah ikilah kitab takrib fi ghairi khutbati dalam lian khutbah hadzal kitab. Kali maksudnya kitab takrib opo naibul fa'il yujadu opo tasmiyatuhu awliya dan arane hadzal kitab opo tasmiyatuhu awliya dan arane hadzal kitab taratan ing dalam siji ambalan taratan siji ambalan dan arane bit takrib kelawan kitab takrib wa tanan kelawan siji ambalan bi ghayatil ikhtisari kelawan aran kitab ghayatul ikhtisar. Falidhalika maka kan arah mukon annahu yujadu fi ba'din nusakhi hadzal kitab. Falidhalika maka karena arah mukon annahu yujadu fi ba'din nusakhi hadzal kitab sampai tungarani sapa ingsun hu ing hadza kitabun awas hadza kitabun kang pertama mau yang sedurunge khutbah berarti hadzal kitab jadi salah ngerujuke sampai tungaran sapa jeneng hadza kitabun diarani bismaini kelawan aran loro ahaduhuma tu salah sijine ismain iku fathul qarib bil mujib aran kitab fathul qarib bil mujib fi syarhi afalit takrib nganggo aja fathul qaribi oliye kebuka saking zat kang maha parek Gusti Allah. Oliye kebuka saking zat kang maha parek atau oliye buka zat kang maha parek al mujibi kang nyumbadani doa sapa zat fi syarhi afalit takribin dalam nyarah huruf afalit takrib. Bahkan yang kakak pindo makna yang nama yang kedua iku al-qaulul mukhtar fi syarhi ghayatil ikhtisar. Kitab takribku dalam satu naskah di arane kitab takrib, di naskah yang lain arane ghayatul ikhtisar. Kulane jari Imam Ibnu Qasime sengaja kitab syarah takrib ini saya bikin dengan dua nah. Yang pertama arane fathul qarib bil mujib bil mujib syarhi al-takrib. Ana ya sing ana sing arane ghayatul ikhtisar ya wis tekarane kitabe al-qaulul mukhtar fi syarhi ghayatil ikhtisar. Di kitab yang lain ghayatul ikhtisar disarahi men arane kifayatul akhyar. Oh, kandel kifayatul akhyar pada baik sih kun. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendika sapa Syekh al-Imam kang Imam sapa Syekh Abu Thayyibi. Ya Abu Thayyib wa yastahillah dari kuncara sapa Syekh al-Imam wa yastahillah dari kuncara sapa Syekh al-Imam Aidun Halimali bi Abi Suja ing kelawan Abi Suja Jihabul millati kang dadi obore agama milah wadil agama penerang Ahmad bin Husaini yo Ahmad bin Husain ibni Ahmad al-Asfihani kang bangsa Asfihan sapa Syekh atau al-Asfahani atau al-Asfihani sakom muga-muga nyirami sapa Allahu Gusti Allah sapa Allah Gusti Allah tarahu ing kuburane Syekh al-Imam Abu Thayyib Sobibar rahmati klan siraman rahmat waridwan dan keridoan wa askan lan muga-muga menggunakan sapa Allah menempatkan wa askan lan muga-muga menggunakan sapa Allah ing Syekh
Syekh Al-Imam Abu Thayyib wa mungga nang somen piro-piro firdose swarga. Jadi arti ning surga firdos kang dhuwur. Ing surga firdos kang dhuwur. Imam Abu Syuja iku umure sampai 1 swidak tahun. Umurnya sampai 1 swidak tahun. Tapi setelah sampai 1 swidak tahun, seluruh anggota tubuhnya tidak ada yang rusak. Kupingnya beli budeg, matanya masih awas, ngomongnya masih cetak, daya ingatnya masih tajam. Pernah dari Kodi begini, tapi Kodi jaksa paling adil. Bahkan sehari-hari dia sering berbagi dengan sesama, kepedulian sosialnya sangat tinggi. Berbagi. Di akhir hayatnya dia meninggalkan kemewahan, meninggalkan keglamoran pemerintahan, toli menjadi khadim atau lamun jari bahasa kasar ini marbot. Dari marbot jadi nadir di mana? Di Masjid Nabawi, Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang gelap jadi seorang ulama besar sekaligus bahkan pernah menjadi jaksa kodi, orang terhormat, tapi di usia senjanya dia mengabdikan untuk Allah, untuk baginda Rasul. Jadi menengen di Masjid Nabawi, mengabdikan diri sebagai marbot atau sebagai nadir di Masjid Nabawi, pemberes Masjid Nabawi. Diberi umur panjang sampai 160 tahun. Orang banyak heran kenapa sampai 160 tahun tapi tubuhnya, anggota tubuhnya tidak ada yang rusak. Walam yahtalla lahu udhun minal a'dha'i. Tidak ada yang rusak anggotanya itu. Kupingnya beli bud, matanya beli lamur, rambutnya ya langsung dirontong. Rambut dirontong masih tak untuk beli ambrol. Maku masih jagjang, tenaga masih rosa. 160 tahun. Pasuila angsa babidaka akhirnya bertakon rahasia apa Syekh Abdul sampean 160 tahun usia tapi awak masih butuh. Arti anggota tubuhnya tidak ada yang rusak. Qala hafidna hafiz sigar fa hafidhallahu fil kibar. Hafidna hafiz sigar, sejak kecil seluruh anggota tubuhku saya jaga. Saya jaga dari maksiat. Saya jaga dari hal-hal yang membahayakan. Dari tubuh, anggota tubuh, kupingnya sangat kecil dijaga sehingga barang hilang, mata dijaga barang hilang, jadi dijaga dari kerusakan, dari hal-hal yang merusak anggota tubuh, dari hal-hal yang dilarang. Makanya akhirnya Allah pun menjaga fungsi dari anggota-anggota tubuh tersebut sampai 1 sudak tahun masih jejeg, masih butuh, daya ingatnya pun masih tajam. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.